Rohtla Henri, et saime täna siis raske võidu kätte 2-1, et esimene poolega oli jäi ja nagu milleski puudu, kuidas mängu kokku võtad? Alustasime tegelikult hästi, kohe algus oli hea võimalus meil, et aga ei suutnud realiseerida. Üldjoontes tegelikult oli okei, aga peaks rohkem arvan äärele mängima seda palli, et mina mitu korda nagu küsisin, aga ei saanud sinna ja kui anti, siis ma olen ise valmis sinna minema. Ma usun, et meeskond veel natuke vajab natuke aega, et seda kokkumängu parandada, et, aga et kui ma arvan muru peale saame, et siis on juba päris hea see asi. Kuidas enda mängu täna hindad? Algus oli okei, tundsin ennast üsna hästi, aga lõpus asjasin natuke ära, et raske nädal on teile. Et ma arvan, et sellest tingitul lõpus enam nii palju pura ei olnud, aga andsin endast maksimumi ja tuli värava sööte ära. Aga jah, et eelmisel nädalal siis oli Keilal raske olukord, kus pärast kuivalt 5-0 võidetud mängu selgus, et protokolliga on vale mänge sisse kantud ja sellest tulenevalt ka mängutulemust ühistati, et kas see kandus ka kuidagi tänasesse üle või ei olnud nagu aru saada, et meestel raskem on? Võibolla ala teaduslikult ikka natuke mõjutab, aga mis seal ikka peab just edasi ja teame, et oleme valmis neid veel võitma ja ma arvan, et ei ole probleemi. Täna ka samamoodi saame positiivse tulemuse ja nüüd on hea edasi minna. Okei, tänud, kohtumise järgmine mängu. Aitäh!